Munio lo tak rekam kok. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama kami di channel Puro PF, channelnya para peternak dan pekebun. Oke teman-teman, kali ini saya akan memberikan informasi seputar membuat sangkar burung. Oke, memang tidak bisa dipungkiri jika kita mau melihara burung, yang pertama kita siapkan adalah sangkar burung itu sendiri. Tapi karena terbatasan modal, kita melihat sangkar burung yang harganya cukup mahal, jadi kita bisa membuatnya sendiri. Saya dan bersama teman saya itu, saya akan memberikan tutorial cara membuat sangkar burung dari awal sampai akhir ya, dari mulai pembuatan bahan, dari pemotongan, pengeburan, serta perakitan sampai nanti pengecatan. Saya akan kupas tuntas cara membuat sangkar burung seperti ini ya. Ini lebarnya sekitar 30 lebih 35 atau 38, sampai panjangnya ini 42. Jadi biasanya kalau teman-teman ini menyebutnya sebagai nomor 3 ataupun nomor 2, nomor 3. Jadi bagaimana cara membuat sangkar seperti ini? Saya akan kupas tuntas bersama teman saya nanti. Jika ada pertanyaan silakan Anda tulis di kolom komentar, dan jangan lupa silakan Anda subscribe dan bunyikan loncengnya. Semoga info-info dari kami bermanfaat. Salam Puromania. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempurna.